Чӑваш Енӗн промышленность хӑвачӗ пысӑк. Унпа витӗмлӗ кӑна усӑ курмалла. Ҫакна шута илсе республикӑра 3 индустри паркӗ хута яма палӑртаҫҫӗ. Ӑҫта, хӑҫан тата кам йӗркелӗ вӗсене? Ыйтусене паян республикӑри промышленноҫа аталантаракан тата инвестицисемпе ӗҫлекен фондӑн ларӑвӗнче уҫӑмлатрӗҫ. Пӗрремӗш индустри паркӗ Шупашкарта пулӗ. Унта промышленноҫ технопаркӗ те кӗрет. Производство ҫуртне ҫӗклесе ҫитерсен унти лаптӑксене усламҫӑсем тара илме пултараҫҫӗ. Тепӗр индустри паркӗ Канашра вырнаҫнӑ. Вӑл ӗҫлеме пуҫланӑ-ха. Анчах кунта чӑрмавсем чылай иккен. Ҫавӑнпа хальлӗхе туллин ӗҫлемест-мӗн. Виҫҫӗмӗш парк Ҫӗнӗ Шупашкарта вырнаҫнӑ. Кунта резидентсем килме хатӗр. Калӑпӑр, каяш тирпейлессинче услам тӑвас текенсем пур. Ытти енӗпе ӗҫлекен предприятисене те хапӑл тӑваҫҫӗ. Химпром пӗрлешӳн пушӑ лаптӑкӗсене те ҫӗнӗ производствӑсем валли усӑ курма пулӗ. Ку технопарксене аталану институчӗ ертсе пымалла. Унӑн ӗҫ-хӗлне вара сӑнав канашӗ тӗрӗслесе тӑрӗ. Ӑна Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗн тивӗҫӗсене вӑхӑтлӑх пурнӑҫлакан Олег Николаев хӑй ертсе пырӗ. Канаша патшалӑх тытӑмӗнче вӑй хуракансемпе пӗрлех усламҫӑсене тӗрев паракан центр ертӳҫисене кӗртме палӑртаҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Алексей Зотиков, Юрий Марков.